Magandang umaga po sa lahat ng mga kadete from Luzon, Visayas, San Mindanao, sa lahat po ng mga professors natin under the criminology program, yung mga estudyante mo natin under the subject, character, formation, leadership, uh, decision making, management and administration, sa lahat po ng mga review lecturers in various uh, review centers nationwide na tumutulong po to enhance the preparation sa mga estudyante na magt-take ng board examination. So welcome po sa pinakalast na episode natin sa discussion in this subject. After this mga cadets, bisitahin po natin ang therapeutic modalities because of a lot of uh, request to discuss that subject. So bisitahin po natin ang therapeutic modalities after this discussion. Ito na po ang pinakalast na episode. So without further ado, without further ado mga kadete, I'd like to bring you the definition of managerial role. Nasa last parts na po tayo ng, uh, ng discussion. I think there are 32 or 32 slides left. So ano ba ang managerial role? Basayan po natin ang definition. Defined as an organized set of behaviors that are engaged in unidentified with specific status in a managerial hierarchy. This was popularized by Henry Mintzberg. So basically, ano ibig sabihin ng managerial role? Ito po ang ginagampanan ng isang manager. Okay, ginagampanan ng manager. Ano ba ang ginagampanan ng manager? Nag-consist po yan ng mga behaviors or organized set of behaviors na uh, applicable lang po sa position na being a manager. Okay? Iba po ang manager, iba po ang administrator based on our discussion in the previous episodes. Ang manager, siya po ang officer that is responsible in overseeing, facilitating, or supervising the workflow or the tasks. Ang administrator, on the other hand, is somebody who is tasked to set plans, to craft mission, vision, the goals and aims of the company. So, mas higher po, nasa taas yung position ng administrator, nasa baba po yung, nasa baba po yung manager. So, para po ma-meet, ma-achieve yung goals, objectives, mission and vision set by the administrator, ang mag-oversee po for the Uh, for the attainment thereof is yung manager. Okay? So yung manager na po siya yung set of behaviors na dapat po ma-engage ng isang manager. Tatlo po ang gagampanan ng isang manager within the organization. Una po, generally una interpersonal, pangalawa informational, pangatlo decision roles. Perhaps you will ask bakit po by my decision roles that di ba ang uh, decision making is basically part of the administrator side. Well, to be honest, yung administrator will also decide. Yung administration, uh, yung administrator also has the responsibility in terms of decision making. But don't the other hand, yung manager uh, also has this responsibility. Because again, ang purpose ng manager is to oversee, to supervise yung workflow. Para ma-attain yung goals and objectives. So para ma-attain ang vision, mission, goals and objectives, dapat po may mga decisions da dapat pong gawin ng isang manager. So that's the reason why may decision roles po tayo. Pag interpersonal, ano ba ibig sabihin ng interpersonal? Human interaction, our dealings our dealings with the employees or our dealings with our clients or our customers. Pag PNP, sino ba yung client, mo? Sino ba yung customers mo? Iyong sambayanan, the community itself is your client. So, interpersonal role. Informational roles, on the other hand, refers to gathering and sharing information. Pag nasa Philippine National Police ka, part din po ng isang manager pag chief of police kayo yung manager na isang departamento your responsibility to is to cascade the information from the higher level of the organization to the lowest rank on the other hand pag manager ka you also have the responsibility to cascade information for example um yung bagong batas na na-bagong batas na na-enact that's the responsibility to Uh, for the manager to somehow cascade the provisions of that new law to the community, of course, yung paga cascade is not directly the task of the manager, but rather it can be handed over the responsibility of cascading with regards to the new set of provisions of the law. It's within the responsibility of the lower rank. Okay? But again, ang re ang supervision or yung facilitation diyan will be coming from the manager itself. Okay? Decision roles again focused on decision making. So interpersonal ha, human interaction, informational, sharing information, decision roles focused on decision making. Now, bawat ha, role po may mga may mga subtypes po 'yan. Let us start with interpersonal role. Sa interpersonal role, andyan po yung tinatawag nating figurehead. Pag figurehead po, being a manager, you will be the one to represent in behalf of your organization. So pag may mga activities, who will be the person who will be pinpointed? Di ba ang manager? Kasi yung manager is considered as the the person at the top. Ikaw yung figurehead. You are the symbolic figure. Ano ba ibig sabihin na symbolic figure? Pag may kailanganin yung other organization, saan sila pupunta? It is a figurehead sa it's manager itself. Okay? Pag may mga transaction, who will represent the transactions? It's the manager. Pag may mga speaking engagement, okay? Sino ang mag-represent ng organization? That's very impractical pag patrolman yung mag mag mag-represent. Mag Usually, it's the figurehead, yung manager, yung chief of police in the station for example. On the other hand, part of interpersonal role itong tinatawag natin leader. Ano ba yung leadership? Leadership is about motivation, inspiring, guiding employees. The manager in this role sets goals for their team and provide support and direction to help them achieve these goals. They may also give performance reviews, provide feedback, and resolve conflicts. So basically, part of the interpersonal role, hindi ka lang figurehead, leader ka. Anong purpose ng being a leader? To motivate. Remember, pag ang tao po is well motivated in the performance of the task, no matter how difficult the task is, sometimes work becomes a play nagiging play na lang kasi they enjoy doing it kasi motivated. But the person, yung manager na hindi marunong mag-motivate or mag-inspire, 'di ba? Ang empleyado pupunta sa sa work sa workplace, yung performance is very dry. Why? Because it's the person is not basically motivated. So ang purpose ng manager is also to become a leader, to motivate or to inspire others. The last one is liaison. Ano ba ibig sabihin ng liaison? Communication. So, ang leader will maintain communication between different groups within the organization. And the manager in this role acts as a go-between for different departments or teams. Bawat department po may head yan. Hindi po ba? Bawat team, bawat unit may, may head din po. Ikaw na manager is to oversee, to make sure that the communication will be channeled from one group to the other in a harmonious manner. Hindi po practicable na magkaroon tayo ng communication gap. Ang communication gap is something that will create confusion within the organization. So dapat harmonize po ang communication. Sino bang responsibility? Sino ang may responsibility dyan in being a liaison to provide communication? Ang manager. Okay? Next, puntahan natin ang informational roles. O ito, may subtypes din po. Una, the monitor involves collecting information from internal and external sources. The manager in this role gathers data and keeps track of trends both within the organization and in the wider industry. Probably the best example of this is crime trend or crime rate. Although yung crime rate is a uh, is a uh, taken or obtained within the organization itself, pero ang crime rate is something that will provide the data for the manager to decide on certain issues. There are also cases that the manager, for example, pag chief of police ka, you can probably take a look on external sources. What do we mean by external sources? For example, we can obtain data from from other countries. We can obtain data probably in the from the Interpol or from the Europol or from other police organizations outside the country. Probably the data is about terrorist uh, terrorist group that might probably penetrate within the within the territory of the Philippines. So yung mga ganyan, you you monitor and the monitoring of information shall be based on internal and external sources okay so responsibility po yan ng isang manager to take a look on this current data pangalawa disseminator pag may data na it's all about sharing information now sharing or cascading information from you to the lower ranks or to those persons of equal rank The manager in this role distributes information to employees, other managers, managers and stakeholders. And the last one is spokesperson. Similar to disseminator role but with focus on external communication. The manager in this role represents the organization to the media, shareholders and other external groups. So just like interpersonal role ah 'di ba sa interpersonal role may tinatawag nung figurehead as i mentioned a while ago ano bang figurehead Ang figurehead po is yung mag-represent in informational roles the same po similar spokesperson po yung manager kasi po siya ang mag-represent the manager will be the, the one to represent uh, on matters like media so sa uh, or or represent himself uh, represent the organization to shareholders and uh, other external groups now on the other hand ang uh, decision roles may apat po tayo una entrepreneur pangalawa disturbance handler pangatlo resource allocator and the last one is negotiator ano ba ibig sabihin ng entrepreneur involves all aspects associated with acting as an initiator designer and also an encourager of innovation and change ano po ba ang role ng isang manager in terms of decision role siya po ang magcraft siya po ang maginitiate siya po ang magdesign siya po ang magencourage for innovation and change so probably pag gusto mo you, your goal is to make the public apathy be eliminated ano ba yung public apathy the the, the loss of trust of the community towards the Philippine national police that's public apathy so the manager is the one who will innovate innovate strategies policies in order to remove the public apathy, that's not the responsibility of those ranks in the lower level, but that's the responsibility of the manager himself. So, pag may dapat na policy, may dapat po na strategy na dapat i-implement in order to solve a certain issue, sino ba yung magcraft, sino ba yung mag-initiate or mag-design, such policies or strategies, it should be the manager. Kaya po, tinatawag siyang entrepreneur. Pangalawa, Disturbance handler taking corrective action with the organization faces when the organization faces unexpected difficulties which are important in nature. sino ba yung mag uh, sino ba yung mga uh, maglead in getting or in uh, supplying corrective action pag may mga challenges mo sa organization sino ba yung manager okay so ang backup is yung mga subordinate sino ba yung uh, uh, nag lead nag if in case the organization faces challenges it's basically the manager himself next resource allocator being responsible for the optimum allocation of resources like time equipment funds and also human resources so ang responsibility ng isang manager is to see to supervise and to facilitate that the allocation of the resources is fully or fully is fully utilized for example yung allocation ng time ha ah? pag may natutulog na, na subordinate do you think the the allocation of the resources is considered to be effective of course not so yung time like time management yung equipment 'di ba? Sa PNP, BFP or BJP may mga equipments yan, amenities. Dapat po optimum allocation po tayo. Yung finance finances po, yung finances ng isang organization, yung funds, dapat po it has to be allocated at an optimum level including human resources, yung mga pag po natin ng mga ng mga tao, okay? Next, and the last one, negotiator. Includes representing the organization in negotiations which affect the manager's scope of responsibility. So, in terms of decision, sino ang mag-represent ang manager? Because in decision role, he will take the responsibility of being a negotiator. Pag-informational role, in terms of cascading information, siya po ay magiging spokesperson. In terms of interpersonal roles on the other hand, pag uh, communication yung uh, pinag-usapan under interpersonal roles, siya po ang liaison. Okay? alright, so yan po ang mga mga role ng isang manager. Next, managing organizational resources. Ano bang ibig sabihin ng managing managing organizational resources? It's basically how you manage how you manage the resources in a particular organization for example people materials assets budgets this is demonstrated through measurement planning and control of resources to maximize results kaya po may tinatawag tayong uh, uh, post decorb yung planning organizing staffing or yung fundamentals functions fundamental functions of management okay in order for the resources to be effectively manage okay so it requires an evaluation of qualitative client satisfaction for example and quantitative service cost or needs all right next police management includes the administrative activities of controlling coordinating directing police resources activities and personnel simply put It's the everyday act of running the police department. So, pag uh, management lang in the board examination, pag management is an act of overseeing or facilitating the work first. Pero pag police management is basically overseeing or supervising yung yung uh, police personnel, yung pag-manage ng police personnel. How do you manage manage the police personnel or the police department? It's by again taking a look or taking into consideration yung fundamental functions of management yung coordinating, yung controlling, yung planning, yung organizing lahat-lahat po. Yun po ang mga uh, mga tools in in an effective police management. Okay? Next, principles of efficient management. Ito mga kaditi nag nagsilabasan ito sa board examination. Ah, uh, ang principles, marami po tayong uh Uh, principles of efficient management i think i put 14 14 na uh, principles may mga lumabas po ito sa board. may mga lumabas po dito sa board examination una po yung tinatawag nating division of work ano bang ibig sabihin na division division means you divide okay you divide the task and then you chunk it and then you provide one function or one responsibility for a unit, another responsibility for another unit. So it's basically division of work. Pag gumagawa ka ng program, for example, criminology aptitude training unit, or nag-agility kayo, di ba may mga division of work ka? Sino ba ang in charge in making the program? Sino ba yung in charge in, in requesting for the, for the budget? Sino, sino ba ang responsible in preparing the venue? It's basically division of work is based on the theory that if workers are given specialized tasks to do to do they will become skillful and more efficient in it than if they had a broader range of tasks so ano po ang sabi ng division of work sabi po dito pag na-specialize ka po sa isang task lang po as compared to having uh, or as compared to completing a broader one mas okay po yung specialized task okay mas effective po siya Pangalawa, authority and responsibility. Anong ibig sabihin ng authority? Authority is basically the power to give orders. Responsibility means being accountable. Okay? Being accountable of of the of whatever that will happen in the organization. So authority, the power to give orders, responsibility is based on accountability. The power or right to give orders, make decisions and enforce obedience and be accountable to any consequences. This is to ensure that managerial commands are carried out. Pangatlo, discipline. Discipline po is correlated with the word obedience, okay? Ang purpose po ng disiplina is to compel obedience. It is often a part of the core values of a mission statement and vision in the form of good conduct and respectful interactions. This management principle is essential and is seen as the oil to make the engine of an organization run smoothly. So, pag disiplinado po yung subordinates, disiplinado po yung mga workers in the organization, ang management po is considered to be harmonious ang functions po or operations within the organization will run smoothly. Pag-disciplina Pagdisiplinado po. Pero pa ang subordinates, corrupt. Ha? Pa ang subordinates, walang disiplina, corrupt. Pa ang subordinates is someone who came late, will not, uh, will work late, or somebody who will uh, make malingerings in the performance of their job, walang disiplina yan. Pag walang disiplina yung tao, it will affect the efficiency of management. Okay? Next, unity of command. Ito, lumabas ito sa board examination, cadets. Ibig sabihin ng unity of command, number one, one boss, one mission. One mission or one boss. Di pwedeng dalawa yung bosses mo. Okay? Dalawa yung boss mo. Hindi pwedeng you, you have two managers or you have two administrators. Dapat po, isa lang po yung boss. And you will only answer to one boss because nobody can serve two masters at the same time. Ha? Huh? Nobody. It's not effective to serve two masters at the same time. So unity of command means that each police officer is only accountable to one superior officer at any given time. Simply put, one mission, one boss. Okay? Panglima, unity of direction. Work should be organized in a way that means employees are working in harmony toward a shared objective or goal using a shared method or procedure. So ang sabi po dito, dapat po pag- sa, pag unity that means lahat will work on one particular, no deviation, okay? Pag ang ang intention po in a particular month is to reduce public apathy, to gain trust and confidence from the community. Then basically, yung direction of all the subordinates and all of the and all of the officers working in the organization shall be towards that goal. So pag public apathy, yung intention in, the, in a certain month dapat po lahat united po in working or in attaining that goal. Kasi pag ang iba is working on another area and the other person is also working on another field or area, nako, it would be effective management is not effective. So ang sabi po dito, dapat may unity, may organize po, may organization, organize po lahat. Uh, in terms of working towards a certain objective or goal. Panganim subordination of individual interest. Ito. The interest of the organization as a whole should take precedence over the interest of any individual employee or group employees. Ano bang ibig sabihin ng taking precedence? Ibig sabihin nito simple lang. Between individual needs and organizational needs, ang dapat pong mauna is yung organizational needs, okay? Ang sabi po dito, subordination of individual interest, dapat mauna yung priorities ng organization, dapat mauna yung uh, needs ng organization as compared to individual interest, okay? So yan po subordination of individual interest. This encourages a team spirit and collective mentality of all for one and one for all. Okay? All for one and one for all, subordination of individual interest. Okay? So, for example, yung uh, yung uh, yung uh, isang empleyado, interest niya is on moonlighting. And moonlighting is basically against the policy of the organization. So, sino bang mauna? Yung uh, interest on moonlighting on the specific person or yung interest of the organization against moonlighting? In that case, dapat mauna yung interest ng organization. Okay? So, yan po. Subordination of individual interest. Next, remuneration. In order to motivate and be fair to employees, they should be paid a reasonable rate for the work they carry out. Sa mga instructors natin, especially yung mga part-time instructors, guest lecturers sa sa criminology program, I pray that you are paid fairly by the academy or by the university or college that you are working with. Dapat po just po yung remuneration. An organization that underpays will struggle to attract quality workers who are motivated. Totoo po ito because remuneration is something that could create motivation. Whether we like it or not sa mga administrator right now who are listening, whether you like it or not, money is something that could motivate the person to to work. Money is something that could fuel the soul of an individual to push to the limits in terms of achieving the goals and objectives of the organization. Pag underpaid po yan, pag underpaid po ang isang empleyado, mas less motivation. You could not say na importante is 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 what you can give rather than what you can get. That principle is does not work always. Kasi in other instances, in as far as remuneration is concerned, Employees will be after first on what they can get, and not on what they can give to the organization. So, important dapat po just or fair po yung po yung uh, salary po natin. Okay, majority if not all has lesser motivation pag unjust po yung compensation. Okay, centralization implies that concentration of decision-making authority at the top management executive board for example sharing of authorities for the decision making process with lower levels middle and lower management is referred to as decentralization so ano bang pinakaiba sa dalawa centralization ang decision making comes from the top management sino ba yung top management yung nasa yung mga administrator yung nagset ng plans ng goals mga administrator pag university yan yung president, yung vice president, yung yung uh, yung chancellor, yung vice chancellor, so on and so forth, yung mga director centralization. Pag ang decision making comes from them top management. On the other hand, pag decentralization naman, ibig sabihin yung authority coming from the top management is shared. Shared po 'yan to the lower level management. For example, yung deans, yung team leaders, department heads, program heads, yung mga ganan. If apply in the Philippine National Police, basically from the top management down to the lower level of the echelon. For example, yung mga team leaders in certain units, yung mga department heads. Okay? So, tawag po niyan, decentralization. Pero pa decision making is concentrated at the top yung mga administrator. Ano ang tawag? centralization okay pero pag na-share na po decentralization i hope that is i hope you understand next scalar chain this relates to the principle of clear chain of communication existing between employees and superiors ano ba 'yung sabihin scalar chain is basically the hierarchical structure of the organization sino ang nasa taas 'di ba presidente Sunod so, ng presidente, basic presidente. Ano yung mga directors, yung mga head of units? Tawag po niyan, scholar chain. In Number 10, order. This relates to the proper use of resources and their effective deployment in a structured fashion. That's what we call as order. Pang 11, equity refers to the kind and equal treatment among employees. I think that's very understandable po, mga kadete. And number 12, stability of tenure. Ano bang ibig sabihin ng stability of tenure? Pag tenure, that means yung position or yung trabaho that you are holding. Tenure po ang tawag. So, sa stability of tenure, minimization of employee turnover, and to have the right staff in the right place. Kasi po, pag ang isang manager will keep on firing people, terminating people in just one a sa pag may kunting mistake, terminate agad, agad. Wala pong stability. Or 'yung employee from one position tina-transfer siya to the other position or lower position. It's not stability of tenure po. So dapat may stability of tenure po para may efficient management. Pag nagkasala po 'yung tao, 'di ba? May first offense po tayo, dalawang offense, third offense. So you do not fire easily. Because if you fire easily, the result would be ineffective management. There will be a rise of turnover rate, or there will be a lot of exodus among the employees. Okay, because when the employees does not feel safe in a certain position, and they are thinking that in one moment or the other they will be fired or they will be terminated. Do you think they have this feeling of stability of tenure? The answer is no. So there might be a possibility that at the end of the year, may exodus of employees po tayo. Again, may high school po dito sa Dumaguete City. After a year, after a year, it's a private institution. Ang natitira po, apat lima na empleyado lang. Anim ang natitira. Why? Because, again, walang stability walang stability of tenure okay next initiative refers to the creation of new ideas this encourages uh, interest and involvement and creates added value for an organization organization so ano ba ang initiative initiative ibig sabihin yung nag initiate ka yung nag create ka nag innovate ka ng bagong ideas. Okay? So, if you craft policies that do not exist since the beginning of time in that organization, crafting of that new policies could be considered as an initiative. The last one is we call is called esprit de corps. Okay, a esprit de corps is the common spirit existing in the members of a group, an inspiring enthusiasm devotion and and strong regard for the honor of the group a feeling of loyalty and pride that is shared by the members of the group napaka-klaro po ang definition na inilagay ko po pag pride core that's the pride okay that's your loyalty to the organization so pag sinasabi mo i am very proud that i belong to the Philippine National Police that's pride core i am I am proud that I am working, that I am serving the community. That is esprit de corps. Pag may uh, sumera sa organization, you defend the organization. Why? Because you have the esprit de corps. So, yun po, yun po ang mga uh, 14, uh, 14 principles of efficient management. Okay? Now, um, punta tayo sa, sa theories of community policing, mga kadets. Okay? theories of community policing. Una po dito itong tinatawag na social structural theory. Basahin po natin holds that community cooperation in the form of informal social control can result in successful community policing since increased satisfaction with the police is indeed one of the fundamental goals of community policing. When we say social control generally refers to the capacity of the particular group or community to regulate its members so ano ang sabi ng social structure theory ang sabi po dito o na dapat po may cooperation pangalawa in what way na, na mayroong cooperation ang community ang cooperation po might be coming from informal uh, in, informal social control ang community has a role to take ha, in policing. So, kailanganin po ang cooperation. Again, in what way? Informal social control. Ano ba ibig sabihin again ng social control? Ito po yung capacity ng isang group or ng community to regulate its members. For example, pag ang isang bata is disciplined by the parents, Disciplined coming from the parents is an example of an informal social control. Pag disciplina po sa pamilya, paglabas dyan, paglabas ng uh, bata from, from the house, the child will go to school or the child will roam around inside the city. Being as a disciplined person, ang disiplina po will guide him to become a law-abiding citizen of the country. Informal social control. Yung church natin, yung media they have the responsibility to regulate those persons within their within their jurisdiction. Pag church ka, 'di ba, ni you regulate the behaviors of the members of uh, of your religion to become godly. Pag godly and religious or spiritual ang tao, 'di ba, mas epektibo din po yung policing. So basically, yung regulation, yung informal social control being set In a certain unit or in a certain group or community will actually be translated into a successful community policing. Bakit successful? Again, pagdisiplinado ang tao. Ang discipline is a form of social control in the unit. Anong unit? Community. Ang disiplina po can be translated to an effective uh, effective uh, policing in a sense that a disciplined person is less less prone to commit criminality. So 'Yan po ang ibig sabihin ang ang 'Yan po ang uh, ang definition ng social structural theory. Pangalawang theory of community policy. Ito tinatawag nating modern management technology theory. In this theory ang uh, binigyan po ng emphasis is yung technological advancement, paggamit ng technological advancement to augment policing for example, di ba may tinatawag tayong AFIS, Automated Fingerprint Identification System? It's a technological advancement, di ba? In, uh, in other countries, they can actually trace the owner or the identity of the person by means of Latin prints. When they run the Latin prints in an automated fingerprint uh, identification system, by uh, merely minutes or pinakataas na siguro yung hours, they can actually pinpoint those persons who probably committed the crime. Technological advancement. The installation of CCTV cameras is another example of technological advancement that could augment the uh, policing. Okay? Pero uh, sad to say po, sa Pilipinas, medyo, I'm sorry to say this, pero medyo behind po tayo. Especially, especially yung sa sa cybercrime right sa cybercrime po medyo we are a little bit behind kasi there are a lot of provinces right now yung mga provincial headquarters ng PNP po natin hindi pa po uh, that well taken in terms of uh, technology in as far as cybercrime is concerned usually ano po manual pa lang manual pa lang yung pag-investigate ng isang ng isang crime that happened in the cyber and in, in the cyber world. So basically, medyo ko cool lang pa po. But then again, ang point po dito ng modern management technology theory, yung mga technological advancement po, is something that could augment policing. This theory highlights that information and communication uh, technology is something that could help policing. Next, democratic theory involves the empowerment of new level of social organization to generate work for the police namely groups neighborhoods communities businesses civic groups so forth diba? the existence of these different groups inside inside the community is something also that provide uh, accomplishments indirect accomplishments towards the the job or the goal of da police. Kasi ang mga organizations po natin, di ba? May mga organizations tayo. For example, MAD, Men Against Drugs. These are, this is an example of a civic organization. Yung mga fraternities and sororities that are also helping our police officers attain their job. Yung mga auxiliary law enforcement officers. Yung mga yung mga augmented uh, civic groups, In uh, in terms of crime prevention napakarami po even yung mga yung mga fraternity po natin tumutulong po in terms of tree planting in terms of disseminating about drug awareness di ba tumutulong sila in the same manner ang pagtulong po is something that generate work for the police so basically mas na mas na-achieve po, mas na nagiging faster po yung pag-accomplish ng goal ng isang PNP, PNP station because of the help of these groups, okay? The theory also maintains that the success of democratic government depends in large measure on the voluntary compliance of citizens with society's laws and norms of conduct. Ang sabi po dito, ah, voluntary compliance. It rests on the principle that anyone who exercises authority on behalf of the community like the police is accountable to the community for the exercise of that authority. So, ang sabi po sa democratic theory, ikaw na PNP na nag-exercise ng, community, uh, ng authority towards the community, you are also accountable for the exercise of such authority. So, yan po ang democratic theories. Again, democratic theory ha, yung pag-exist po ng mga grupo, yung mga neighborhood community, civic groups para po tumutulong sa trabaho ng polis. Pangalawa po, yung voluntariness, voluntary compliance of citizens sa lahat po ng batas natin. Ang pangatlo po yung pag-exercise po ng authority towards the community also entails accountability or responsibility thereof. Yung pangapat na theory is tinatawag nating zero tolerance theory. Ano ba ibig sabihin nito? Pursuing minor crime vigorously or vigorously, the authorities can create an environment in which the crime of more dangerous kinds cannot flourish. Actually, ang zero tolerance theory is similar po yan mga kadeti, sa broken windows. Okay, sa broken windows theory. But we will discuss broken windows later on. So ang sabi dito, zero tolerance. Bakit zero tolerance? Because no matter how trivial the crime is, no matter how small the crime is, so long as that act is considered or is defined as a crime by an existing law, it has to be treated. The criminal has to be arrested. Kahit maliit lang po yung krimen. Kasi pag, if we will put it at the opposite side, yung mga trivial crimes, yung mga minor crimes or small crimes, if they are not given due attention by the authorities, time will come that minor crimes will become a serious one. Okay? Yung una, petty theft lang. Kumukuha, nag-shoplifting. Kaso, kaso hindi pinansin ng authorities ang shoplifting could be something that will be transformed into robbery or theft of on, on serious matters okay so pag not treated na po siya on petty theft there's a big possibility that such kind of act will not flourish into serious ones like robbery in this policing laws are strictly enforced Unsuspicious people are stopped and questioned. Has its philosophical origin in the broken windows theory. So saan po nanggaling ang zero tolerance? Doon po sa broken windows. Pero dito po zero tolerance, ha, if you will try to imagine this, napaka-instricto po ha, ng zero tolerance. Okay? So yung lahat ng batas po, ini-enforce very strictly. The fifth one is public relation theory. the practice of managing and disseminating information from the police organization to the public in order to affect public perception it highlights on the importance of mutual understandings and mutual responsiveness and support the police keep the public informed about matters from its fear of activity so from the word public relation It's basically about gaining relationship, positive relationship coming from the community towards the PNP. It's a coordination between the PNP and the community. At the same time, it's the it's the job of the PNP to disseminate information. And the dissemination of information from the PNP towards the community will actually result to responsiveness and support or positive uh, positive uh, collaboration uh, from the community towards the PNP. Yan po, public relation theory po yan. The next one is communitarian theory. When we say communitarian theory, maintains that the individuals are shaped by the communities to which they belong and thus owe them a debt of respect and consideration. And as such, they really, they readily tend to cooperate with the law enforcement agencies, which assure them of peace and order in the respective communities. It also maintains the idea that rights come with responsibilities. So, ang maganda po sa communitarian theory, yung individuals under this theory will have to presume that they are harmoniously nurtured and shaped by the communities. Because they are nurtured, developed, inside that community, they have this sense of depth, utang na loob towards the community. So, pa ako, let us say I'm from Dumaguete City, I become this uh, kind of person, I have this job, I have this discipline, I have this uh, kind of uh, morality that i hold i have these principles in life it is because these are the things or factors that i got out from my community and these good things is something that i owed i am indebted from the community so therefore kasi indebted po ako sa community i have to respect i have to abide i have to cooperate with law enforcement agencies to pay back yung yung ma uh, yung uh, pag nurture ng community, pag develop ng community on my on my on my persona. Okay, community communitarian theory po. Ang ang another another emphasis dito ng communitarian theory, my rights ka, binigyan ka ng rights ng community, pero along with the rights would be your responsibilities. Okay? Number seven is organizational structure and culture theory. Maintains that for community policing to become a central feature of law enforcement the institutional framework and organizational apparatus of police organizations must be altered if they are to accommodate the sweeping changes implied by community policing proponents it involves the changing both the culture and the organization to make it conducive to community policing strategies nako <laughs> ang sabi nito ng Organizational Structure and Culture Theory Dapat i-reshape po ang kultura ng PNP To become more responsive and conducive to community policing strategies Now Remember, yung community policing kasi is a central feature ng law enforcement Di ba? Yung community policing is a central feature bakit naging central feature yan? Feature ng uh, isang law enforcement. Kasi yung community policing is basically about gaining coordination coming from the community. May five pillars tayo sa CGS. Yung law enforcement, yung prosecution, yung court, yung correction, yung community. Pero sa lahat po, pag walang community, maging parali paralisado po yung a uh, criminal justice system kasi yung cooperation po will be taken from the community. Now if you make the community policing to become the central feature of law enforcement, dapat po i-alter, ibahin, i-change po yung culture ng PNP to make it more conducive to community policing strategies. Diba in other countries to become more conducive to the community policing strategies. Yung mga police officers there, in other countries does not wear or does not bring with them yung uh, high caliber weapons 'di ba in other countries pag nag uh, pag nagpapa-patrol yan foot patrol patrola pag nag foot patrol they are not bringing with them M16 or rifles pero sa Pilipinas nako iba tayo checkpoint uh, may rifles we could understand that pero during foot patrol or probably motorcycle patrol or or any kind of patrol 'di ba 'Yung PNP po natin nagdadala ng M16, ah, high caliber firearm, a rifle. So in my own opinion, it is something that could make collaboration more challenging. Kasi po ma-intimidate ma po 'yung members of the community to approach you basically. Pero in comparison, if you see a police officer who is a uh, who, whose approach is kindle of, whose approach is somewhat like friendly, di ba, you will not be intimidated. You will be convenient and comfortable to ask for assistance. In return, pag ang uh, police officer will also ask your assistance, you will not be, you will not hesitate to to render it. Kasi nga ka po, it's a, it's a, it's a, a, dual collaboration between the PNP and the community. So, sabi dito, dapat po i-alter natin. Dapat diba i-change yung culture po ng uh, Community Policing. Again, yung Broken Windows Theory. Ah, yung ah, Zero Tolerance, nagaling po yan sa Broken Windows. Stage that visible signs of crime. Ang sa Broken Windows, signs po ha. Ang sa Zero Tolerance, yung small crimes or minor crimes. antisocial behavior and civil disorders create an urban environment that encourages further crime and disorder, including serious crime. So, sabi ng Broken Windows Theory, may mga symptoms po tayo, may mga sinyalis po tayo ng antisocial behavior. These are symptoms and signs for a serious crime to flourish in the future if these uh, antisocial behaviors are not treated properly. So, pag nakita mo, naging damo pa lang yan. If you will left the weeds unattended the next time around when you look at it it will become a forest yan po ang principle ng broken windows theory while while uh, maliit pa lang yung ano po yung symptoms yung behaviors na antisocial it has to be treated it has to be treated uh, directly para po data minor behavior antisocial behavior will not flourish into a serious crime so ang pinagkaiba po Broken windows is more on the signs and symptoms of crime. For example, shouting against your parents, deviancy. It's an example of deviancy. So, it's a sign. It's a sign. ang bata po is, uh, is uh, has lack discipline. And shouting against your parent is something is a sign, a symptom for a criminal behavior. That may develop into a criminal behavior later. So yun po ang theories of community policy. Now, without further delay, puntahan po natin ang decision making. Ano bang ibig sabihin ng decision making? Again, involves the selection of a course of action from among two or more possible alternatives. Ano bang ibig sabihin ng alternatives? Mga options or choices in order to arrive at a solution for a given problem. So sa decision making, may problema, And then you are going to select what would be the course of action. Ano ba yung course of action na dapat mong i-select in order to solve that problem? Ano ba yung options or choices na dapat mong i-select para ang problema po is uh, mabigyan ng solusyon? Ito ang general steps in decision making. Una, you define the problem. When you say defining the problem, you have to determine, identify the root of the problem or the cause of the problem, the effect of that problem to the organization, and in the nature basically of the problem. Number two, you gather information and collect data. Do not decide based on hearsay, a president of an organization, or a vice chancellor of the academic affairs or the administration in a university, if you decide because you are angry or you are frustrated against a subordinate, nako, it's a not a good decision. Decisions made on her say are basically not good decisions. You decide based on the data you have you collected, okay? Para po fair po yung decision na maibigay mo. Next, develop and weighing the options may mga options siya. Number one, I will do this. What will be the effect? Number two, if I will do this, what will be the, what will be the impact? So on and so forth. Choosing best possible option. Yung pinaka-best na option, yung, yon uh, yun po ang i-select natin. And then plan and execute and then take follow-up action. Ito po ang general decision making. Okay? Steps ng decision making. Ano ba ang pinagkaiba ng problem solving versus decision making? Ang problem solving is an analytical process process used to identify the possible solutions to the situation at hand. Meaning, ang problem solving is a process that will require your analysis para ma-identify mo kung ano ang posible na solution sa isang problema. It is a complex process and judgment calls or decisions will have to be made in or on the way. It is a process. Proseso po ang problem solving. Now, remember, in problem solving, part na po dyan ang tinatawag nating decision making. Okay? What is decision making? It's is a choice Made by using one's judgment. Part po siya again ng problem solving. It is an action based on insights derived during the problem solving process. So in a pro in a problem solving process, it involves options that you have to decide what particular option that you are going to take or what particular option you are going to choose to solve a certain problem or issue in the organization. So ito individual decision making techniques, okay? Individual ha. Later on we'll be dealing with group decision uh, making techniques. But for now, individual muna. Una dito itong tinatawag nating directive. Anong ibig sabihin ng directive? Diretso agad. Uses the uses quick decisive thinking to come up to come to a, to a solution Diretso. Being prompt in a uh, deciding. This is characterized by low tolerance for unclear or ambiguous ideas. It is focused on the task and will use all knowledge and judgment to come to a conclusion with selective input from other individuals. Take note, sa directive po, you mainly base your decision making from, from your own knowledge or from your own judgment. But in other instances, you also solicit. selective ideas or suggestions from selected individuals. Now, ang problema po sa directive, although may mga suggestions po from certain individuals, naging choosy ka, naging selective ka sa mga suggestions. So, yan po, directive. So, basically, directive, the judgment, the knowledge are the basis Of arriving into a decision Yung personal knowledge mo Yung personal judgment mo Ang bibigyan ng emphasis Okay? Pangalawa Analytical This carefully analyzed data To come up with solution It invests on time To compile data and evidence Before they, be, they come to a conclusion It looks at all the details And form what Believe is the best possible solution Ito This is more advantageous compared to directive. Sa directive, kung ano yung uh, kung ano yung uh, instinct mo, kung ano yung judgment mo, your personal knowledge, yun na bibigay ka ng decision. Pero sa analytical, you delay a little. You take a look first on the data and then you analyze it. And then the details are carefully studied. Then you make possible action or possible solution to a certain issue. Analytical, which is more advantageous. Di po ba? Pangatlo, itong conceptual. When you say conceptual, big picture type of thinking which is willing to take risk. It looks forward to what could happen if the decision is made. O, yan po ang pinakamaganda dito. Conceptual meaning you are forward-looking. Ah, you take a look on What would be the effects if I will choose this decision? Conceptual po yan, po yan. The conclusion comes from visualizing different opportunities and outcomes for the future. This is most advantageous in making long-term decisions. Remember that in directive and then analytical and conceptual, mas advantageous po ang conceptual in terms of long-term decision making. Kasi po, uh, you tend to, uh, you tend to You tend to foresee, you tend to uh, take a look on what will happen in the future if you will take this kind of decision. Pangapat behavioral focuses on the relationship more than the task. Ito, uh, this is very less effective in my own opinion. It evaluates the feelings of others as part of their decision making process. The decisions are often based on how the choice will impact relationship. Okay? So ang problema sa behavioral, mas binigyan mo po ng priority ang interest in terms of relationship ha, ng mga empleyado mo compared to the interest of the organization as a whole. For example, my policy. And that policy, you know, that that could revolutionize or improve the company or the organization. Pero that policy seem to be not in a uh, good favor from the subordinates or workers so knowing that this that that such kind of policy is not in favor with the subordinates aginawa mo is you you uh, you eliminate it or you just reject it okay because you tend to give more priorities on your relationship with the with the subordinates and that's not, not not on the organization itself so sa behavioral nagrender ka ng decision because this decision is something that will create harmonious relationship with the employees not thinking about the accomplishment of the task mas binigyan mo ng pansin yung relationship okay yun po ang individual decision making techniques punta naman tayo sa group grupo group decision making techniques marami po ona pinaka common dito itong tinatawag nating brainstorming. Bakit brainstorming? Kasi nga yung brain mo is storming ideas. When this is storming ideas nag nag, uh, nag produce ka ng free flowing of ideas. So sa brainstorming, free flowing structure to the discussion and allows the whole team an opportunity to share their ideas on how to approach a particular situation. The main goal of brainstorming is to come up with as many suggestions as possible and then decipher which idea may be the best approach. Ang maganda po sa brainstorming, which is democratic kind of leadership, lahat po ah, is given an opportunity to give their suggestions and then you vote kung saan pong suggestion ang mas preferable. Brainstorming. Pangalawa, Delphi Method. This group decision-making process takes all of the ideas generated by your team, and compiles them for the leader of the group to break down into a smaller list of possible approaches. Those fewer options are then taken back to the group for further discussion and collective consideration. Essentially, the choices are condensed until majority decision can be made. Sa Delphi method, mas systematic po ito compared to brainstorming. Diba sa brainstorming, all you have to do is give ideas, suggestions, and then uh, you select po kung saan po ang more advantageous sa mga choices or suggestions given. Pero sa Delphi method, after the members give their suggestions, yung suggestions po will be compiled and will be given to the leader. Ang task ngayon ng leader, is to reduce these suggestions into smaller list of possible approaches for example yung suggestion lagay natin 20 tapos ibinigay ng salsa lead, sa leader yung 20 suggestions i-reduce niya po ha reduce siya probably ma-reduce siya into 5 smaller possible approaches yung 20 naging 5 yung 5 na mga uh, possible approaches binigay uli sa grupo sa members ng grupo For further discussion So yung 20 naging 5 And then yung 5 binigay uli For further discussion sa grupo Then essentially At the end of the day The choices are then condensed Until majority decision can be made So probably Yung yung decision Will come from the five chunked Smaller possible approaches So mas systematic siya yeah. Unlike in brainstorming, you give suggestions then after that wala na uh, selection na kung saan po ba ang preferred or advantageous na na suggestion. Pero dito, maraming suggestion uh, broken into smaller uh, decisions or suggestions and then yung smaller decision or smaller suggestion binigay uli sa grupo for discussion. Uh, discuss na nga ng grupo, after the discussion mas makondens pa mas manaro pa yung uh, yung uh, suggestions or decisions na pwedeng uh, i-select ng majority. So yan po, Delphi method po yan. The next one is the weighted scoring. Sa weighted scoring nga ang implication ay is, is given a lot of emphasis. Will the implication ano po ba ang impact or epekto ng isang decision. Okay, so sa weighted scoring, tinatanaw po Ah, uh, the the leader has to see or to foresee to analyze what would be the implication, what would be the impact if this decision is being selected. Pangapat itong nominal group technique, which is partly ah, uh, which is apart from part po siya ng brainstorming. Sa nominal group technique, de ba sa brainstorming nagbibigay ng suggestions. So at the end po, nominal group technique po ang tawag kasi mag-votation po yan. Tapos, sa uh, magtanong ang leader who is in favor and who is not in favor. And then, the person will be given the chance to discuss bakit po he is in favor or bakit he is not in favor on a certain on a certain choice. Ang tawag po, nominal group technique. Next, possibility ranking means determining the best option through a voting system. Everyone is asked to make a personal list of how they might rank different options or approaches. After you determine the average of the best option, you can take the approach knowing that the majority support it and agree with it. So, ano ba ang possibility ranking? For example, may mga limang options po tayo. Tapos, may mga 20 members who will decide on which option should be the best bawat membro po will have to rank the five options. So kung ako yung membro na una, I have to rank option B as number one, option C as number three, option A as number four. Yung mga ganyan. Meaning you rank the options or the suggestions from one up to how many. Okay? Tapos yung other member naman will also have to rank it one up to five. So ibig sabihin, pag yung choice, for example, favorite color, ano ba ang i-rank po? Yung yellow, blue, green, so on and so forth. And majority of the members are ranking color blue. Ranking color blue as top one. So, ibig sabihin, majority selected blue color. So, dapat blue color yung i-decide. Or should be, should be selected. O possibility ranking. Why? Ranking ha? Nag-ranking po. Next, number six, The step ladder technique pareho-pareho po yan sa Delphi method the difference is that this encourages each term team member to give their personal opinion on a matter before anyone can be influenced by the rest of the group so sa Delphi method binibigay mo yung suggestion and then it will be collated then uh, after collation binigay ang collated uh, suggestions to the leader and the leader will have to reduce into smaller chunks and then that smaller chunks will be given again to the group for discussion. Parin pareho po, Delphi method, yung step ladder technique. Pero dito, binibigyan yung member to give their personal opinion on a matter before anyone can be influenced by the rest of the group. Okay? Next, number seven, the pros and cons list. So, Pros, ibig sabihin, you are in favor. Cons, ibig sabihin, you are not in favor. Is uh, is often referred to as dialectical inquiry. Okay. It is a group decision-making approach that tries to fight against groupthink. When using this technique, split participants into two groups. Number one, those pros. These are the persons advocating on the idea, and the cons are those persons who are not in favor of the idea. So, pros and cons list po ang tawag. So, nagdi-debate kung pros ka, ibig sabihin, bakit pa, bakit you are, you are agreeing to a certain idea. Pag cons ka, why do you not agree on that suggestion or idea? Number eight, didactic interaction. It is similar to pros and cons list or do a dialectical inquiry but unfolds a little differently. Ang pinagkaiba po, the type of problem should be such that it results in a yes or no solution. Using this approach, you can simplify the process of investigation, waste no time, and get straight to the point without asking for any kind of elaboration. Sa pros and cons, may mga elaboration po yan. Pero sa didactic interaction, yes or no solution po. Huh? Yes or no solution lang po ang ang binigyan ng emphasis. Puro similar ng pros and cons. Okay? Next, number nine, decision trees. Ito, napaka-systematic din po. is great for forecasting outcomes to different options. Pag option one, ano po ba yung possible, possible effect ng option one? What will be the possible sub-effects of that decisions? Decision trees are highly visual and operate as a type of non-linear mind map so that you can predict how certain approaches to a situation may turn out. Because this model of decision making isn't linear, you and your team can come up with a creative ideas and make multiple potential decisions to understand which one has the most beneficial outcome. So, tinatawag siyang tree kasi po may mga various decisions po. Yung mga various decisions, yun po ang mga branches. Number 10, consensus mapping. Begins with your team generating and developing ideas. It then attempts to arrive at the decision by pulling these ideas together which have been generated by several task subgroups. The ideas generated by the task subgroups are further developed collectively and then narrowed down into a smaller number of ideas with a stronger focus. Yung consensus mapping, yung consensus mapping is somewhat like similar with Delphi method also, okay? So dito po ang tempo will be the one to generate the idea first. Okay? Tapos ang ideas po na yan uh, it, can, it will be the basis in arriving at a decision by pulling these ideas together which have been generated by the several task groups. Then the ideas generated by the task subgroups will be developed collectively and then it will be narrowed down to smaller number of ideas. So ang tawag po consensus ma mapping. So yon po ang lahat ng group decision making techniques. Napakarami po tayong group decision making techniques pero yon po ang mga uh, very common ones. Okay? Next, police officers decision frames and response styles. O ito, iba na din po Ona, the tough law enforcer. Bakit tinatawag siyang tough? Kasi, he will arrest serious criminals and rule violators. So, he's considered as tough. Negotiator, because the police officer emphasizes on maintaining community peace and often use mediation and other informal methods to resolve disturbances. Number three, the rule follower bases arrest decisions on organizational policies or legal statutes now pag ang police officer po nasa tough law violator ibig sabihin whether the criminal is a rich person he will do his best to arrest to arrest that person tough law enforcer for another example nasa PIDIG ka sa police drug enforcement group diba sa pdig ang kinakalaban mo yung mga mayayaman na mga drugs drug drug syndicates so pag tough law enforcer yung decision frame framework yung response style mo you will go against these wealthy persons these uh, drug syndicates even if it means a danger or a compromise of your of your life or the safety of your family kasi tough law, law enforcer ka negotiator ito yung police officer who will utilize mediation and other informal methods like uh, negotiation in order to solve conflicts. For example, reckless imprudence resulting to damage of property. Dalawang sasakyan, nagbanggaan po. Pag ang response style ng isang police officer is negotiator, so that police officer will have to mediate in order for the for the crime or for the for the issue not to be brought to the prosecution or to the court pillar. So, sa kanyang level pa lang, nasolve na yung krimen, negotiator. Pero pag ang tao, police officer, rule follower, nako bookish yan. Bakit bookish? For example, during checkpoint, walang side mirror. Tapos, pagtingin sa driver, nako pobre pobre talaga. Ha? Huh? Ang trabaho is just to collect garbages and sell these garbages. Walang side mirror. Pag role follower yung police officer, he will issue a ticket. Kasi na sa nasa batas yan eh. Pero pag negotiator yung response style niya, yung decision frame niya, I tell you, that person will just let go and give the driver a warning. So ang tanong ngayon, saan ka sa tatlo? Tough law enforcer, negotiator, or role follower? So yan po ang uh, it's a it's a rhetorical question. That you cadets, once you will become of a police officer, you will be the one to answer. You can, you'll be the one to answer that question. So, which among the three will you choose? Okay. Lastly, guide for quick or fast decision making. Number one, know your problem. That's, this is very understandable. Next, lots of small decisions are better than fewer larger decisions. Pangatlo, make a decision as early as possible continuously review your assumptions. So, yan po mga kadete, ang last topic po natin under episode 3. Tapos na po tayo ha. Tapos na po tayo. And I'd like to thank everybody for supporting me. May sinusuportahan po tayo financially itong mga dialysis patients po. And thank you so much for not skipping ads so monthly po uh, nagbibigay po tayo ng ayuda uh, sa mga dialysis patients po sa Negros Oriental and these uh, assistance are basically from you not skipping ads and from you availing on the book so maraming salamat mo from the bottom of my heart thank you so much and uh, ito na po ang last Bisitahin po natin ang therapeutic modalities sa uh, uh, as the next next discussion po kasi marami po ang nagre-request. God bless everyone and good luck po sa lahat ng magt-take ng board examination. God bless.